Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda çamaşır makinem sıkma esnasında çok gürültülü çalışıyor. Jet motoru gibi çalışıyor. Yaptırmasam ne olur? Makinem böyle gider mi sorusuna cevap vereceğiz. Yaptırmazsanız ne olur? Anlatacağız. Yani birkaç bir şey olabilir. Mesela şu kazandan örnek verelim. Bu kazanın bilyesi dağılmış. Bayağı paramparça olmuş. Kişi de yaptırmamış bunu. Sonuç ne olmuş? Sonuç burada arkadaşlar. Söktük. Bakın. Yaptırmazsanız kazanın arka tarafı böyle kendini yer. Yani neredeyse kazan yere düşecek. Bayağı gitmiş. Şöyle gösterelim. Bakın alt zemin. Bunun geri dönüşü bu şekilde olabilir. Bu bir ihtimal. Meseleyi bir de buradan gösterelim. Bakın. Görüyor musunuz? Kazan neredeyse yalan olmuş. Anası ağlamış hüngür hüngür. Kaynak yaparken bu kısma kaynak yapmıyoruz içten. Çünkü restansın girişini yuvasını bozar. Dıştan buraya Dyson sürülecek. İçerisi derinde olduğu için böyle derin bir ortam biraz körleme bir kaynak oluyor ama yani tutuyor oluyor bu. Bu şekilde komple dönülecek. Şu restans kısmı kaynak yapılmayacak. Çünkü dediğim gibi burayı bozarsak restans oturmaz yuvasına, su kaçağı olur. Dıştan Dyson atılacak. Yani şu silikonlar var ya, ısıya dayanıklı, ciddi yapışanlar, onlar da. Kaynağın bitmiş hali bu arkadaşlar. Yani içime sindi mi? Buraya kaynatmayacaktım normalde. Ancak bu işte iyi olduğumu düşündüğüm için burayı da kaynattım. Siz yapmayın. Yapacak olan varsa yapmasın. Sıkıntı. Restans kısmını bozarsanız kazan atılır. Yani şunu diyeceğiz. Hani içime sindi mi? Valla ben bu tamirle uğraşmam. Mal sahibi yapılmasını istediği için yaptık. Ancak hiç içime sinen bir şey değil. Bu hale gelen kazan bence değiştirilmeli plastiğiyle beraber. Çok masraflı oluyorsa yeni makine alınır. Sonuç olarak topluyoruz. Jet motoru gibi makinenin ses çıkarıyorsa rulmanlar dağılmıştır. Bir an önce tamir etmenizi tavsiye ederim. Amortisörler patlar sonrasında. Kazanı keser. İkiye böler hatta. Su kaçağı sonrasında motor yanar. İnvertör motorsa kart yanar. Bayağı masraf katlana büyür. Kazanın mili de kırılabilir ve bunun sonucunda kazan düşmesi olur. Ne olur? Kazan değişir. Bulabilirsiniz şu üçgen değişir. Hepsi de ciddi masraf. Bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. YouTube kanalımıza abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.